Hnub no yog xib fwb lawv tuaj kuaj na, kuaj ntshai kab mob ces lawv kom cov niam hiam tag nrho los kuaj pab mam li 200 tawm leej. Cov no yog niam hiam Phem thiab Kas Yas feem ntau. Thib 27 lub 3 hlis 2020 yog. Cov no yog cov muaj npe yuav kuaj dua ntej, kuv los kuj muaj npe yuav kuaj thiab. Ho cov sawv sab tod yog lawv tseem hu npe. Txhua lub tsev kawm ntawv lawv yeej tau so tag lawm na, tsuas yog tshuav peb lub no lawv thiaj li tsis pub so na. Kuj yog lawv kuaj thiab lawv sau pab vas npam hais tias yus tuaj tom Nplog tuaj tab tej qhov twg tuaj mus yus tau nres qhov twg thiab ho yus tau tawm mus rau qhov twg, ho tuaj txog ntawm hoo hias no ne yus ho tau mus qhov twg rau qhov twg thiab. Es kuv tsim nyog hais tias yus pais khua pha nrog cov neeg muaj kab mob los yog li ntawd yom. Lawv kuj txhawj xeeb txog cov neeg nyiam thiab lawv kuj tuaj kuaj no thiab. Nyob li xib fwb lawv hais, twb kom peb so hnub vas thib 25 lub 3 hlis 2020 no mus kom txog rau lub vas thib 8 lub 4 hlis 2020. Yog li peb lam tuaj nyob no xwb, peb twb tsis tau kawm ntawv lawm, peb tsuas yog hais tias nyob tos seb puas muaj phab vaj tiv tas ntxiv xwb. ມີຫຼາຍຄົນເດ້ເນາະ ມາແທັກຊີ. ຫຼາຍຄົນເດີ ຄົນ